Eth Ròc d'Èrce qu'èra un parc, qu'èra un parc naut dera vila, e que i avia un gròs ròc. En aquera epòca, que i avia, sabetz, après de la guèrra, ací non i avia cap gran causa, era gent que partian enas Americas. Ja devetz saber, ja avetz entenut tot aquò. E alavetz era gent, a lòc de sortir, d'anar passejar, qu'anavan en aqueth parc e que i reünian ath torn d'aqueth ròc. Voilà, qu'aperavan aquò Ròc d'Èrce, parce que toti es Ercencs que i anavan. Qu'avian eth mau de país. E es autri? Ah non, mès qu'avian un dia de sortida, qu'avian un dia de sortida quand même. Alavetz, a lòc de demorar ena vila, que anavan préner aire ena Ròc d'Èrce, o alavetz qu'anavan daus còps ara plaja. Mès nosauts non i èram cap anar guaire.